centar tvoje pažnje drugdje je dok smo zajedno. Fali nam blagosti u riječi i pokretu. Eto, to dijeli nas od nemira. A što to briga tvoja zbog velikih nesreća ovog svijeta, kraj eto nezagrljenog djeteta? A što ti tako naveliko na krhki um moj, kad dat nam je dio znanja njegova? Eto, plovimo maticom bola i kazne od juče. I mi poznajemo već imena stvari i s tim bi trebalo biti nam lakše. U rani sabah, još blage vidnosti, zna Allah čutnju skrivenu roba svoga. Pa odgledaj slobodno izmjenu dana i noći na izlasku, tu gdje mrak ostane samo još u očima slijepih.